නමෝ බුද්ධාය. තෙරුවන් සරණ සමගින් ප්‍රාර්ථනා කරනවා සුපින්බර සන්ධ්‍යාවක් වේවා කියලා. අද මාර්තු මාසේ 16 වෙනිදා වෙලස්ස ටීවී සදහම් වන්දනා සවස දායකත්ව බෝධි පූජාව තමයි ඔබට ගෙන එන්න සූදානම් වෙන්නේ. අද මේ බෝධි පූජාවට අපිත් එක්ක දායකත්වය ලබා ගන්නවා ශාමල් ද සිල්වා මහතා ඉතාලියේ සිට. ඉතින් ඔහු ඔහුගේ බිරිඳට, ඔහුට වගේම පවුලේ සීලුම දෙනාට ආශිර්වාද එක් කරන්න කියලා කිව්වා. සෙත් ප්‍රාර්ථනා කරන්න කියලා කිව්වා. ඒ වගේම තමයි ඔහුගේ පියා ඩොමිනික් මහතාට සහ බිරිඳගේ පියා සුනිල් මහතා ඇතුළු පවුලේ මිය ගිය සියලුම ඥාතීන්ට පින් ප්‍රාර්ථනා කරන්නත් කියලා කිව්වා. අද මේ සවස දායකත්ව බෝධි පූජාවට දායකත්වය ලබා දෙමින්. ඒ වගේම තමයි මේ වෙද්දි ශාමල් ද සිල්වා මහතාගේ ආදරණීය බිරිඳ ගැබිණි මවක් බවට පත් වෙලා කියලා දැනගන්න ලැබුණා. ඇයටත් නිදුක් නිරෝගී භාවය, ආරක්ෂාව, ආශිර්වාදය සෙත් ප්‍රාර්ථනා කරන්න කියලා කිව්වා. ඉතින් මේ සෑම යහපත් බලාපොරොත්තුවක්ම ඉටු වේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවෙන් සූදානම් වෙන්නේ සවස දායකත්ව බෝධි පූජාව ඔබට ගෙන එන්න. අවසරයි උසල්ලේ රතන ජෝති ස්වාමීන් වහන්සේට මෙතෙන් සිට සවස දායකත්ව බෝධි පූජාව ඔබට ගෙන එන්න. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. මේ තිසරණ සහිත වූ පංචශීලය මාර්ගඵල නිවන් පිණිසම හේතු වේවා. සාදු කියන්න. සවනක් ගණ රැස් ලොවට විහිදුවා, ලොව සැනසූ පරහිතකාමී, ගුණදම් පළඳා කෙලෙසුන් පරදා, සතට මවා පෑ jaya bhūmi. භව කතරට හා වූ හරණය සලසන දෙව් බඹ මිනිසුන් අනුගාමී. සම්මා සම්බුදු සමිඳු සරණ යමි. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. හදවත දෙසා වන සුවපත් කරමින් සනසන මුදු බස රස කාමී. පින පව වටහා නිවන් දකින තුරු සිතුවිලි මතු කර කර දැහැමි. දිව මතු රක්සී මුව මුව මිමිනෙන තිලොව පුරා සත අනුගාමී. සම්මා සම්බුදු දහම සරණ යමි. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. අරියට මඟ බුදු දසුන හැඳිනගෙන කරමින් බුදු හිමි අනුගාමී. කහවත පොරවා දහම් මෙහෙවරේ යෙදෙමින් බුදු සසුනේ දැහැමි. චිරජීවනයට දිවර උරදෙන බැති හැඟුමින් පාර හිතකාමී. පින්බර මහා සංඝ රුවන සරණ යමි. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. දේවාතිදේව වූ, බ්‍රහ්මාති බ්‍රහ්ම වූ, දෙව් මිනිසුන්ගේ ශාස්තෘ වූ, ඒ ශාන්තිනායක ලෝතුරා අමාමෑණී බුදුරජාණන් වහන්සේට අපි නමස්කාර කරනවා. අපගේ නමස්කාරය වේවා. සාරාසංඛ්‍ය කල්පලක්ෂයක් දසපිරුම් දම් පුරමින් අවබෝධ කොටගෙන තුන් ලොවක් සනසමින් දේශනා කොට වදාළ ඒ උතුම් ශ්‍රී සද්ධර්මයට අපි නමස්කාර කරනවා. අපගේ නමස්කාරය වේවා. ඒ උතුම් බුදු මඟ වඩිමින් බුදු සසුනේ පිළිවෙත් පුරන සාරිපුත්ත මොග්ගල්ලාන පරම්පරාවෙන් පැවතෙන උතුම් බුදු පුතුන් වහන්සේලාට, මහා සඟරුවනට අපි නමස්කාර කරනවා. අපගේ නමස්කාරය වේවා කියන බැති සිතින් යුතුව තෙරුවන් වන්දනා කරමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ akā, patto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime ete mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namastu te. Indanīla vaṇṇapatta setakhanda bhāsuraṃ, sattunetta paṅkajāyi pūjitagga sāsadaṃ. Aggabodhi nāma vāma devarukkhavanṇitaṃ, taṃ visāla bodhipāda paṇṇamāmi sabbadā. Supatiṭṭhita raṭṭhanurādhapure, samadiṭṭhita dakkhiṇasākabhavaṃ, subhameghavaṇambarameghanibhaṃ, jayabodhimahaṃ paṇavāmi varaṃ. Yaṃ nammadāya nadiyā puline ca tīre, yaṃ saccabaddhagirike sumanācalagge, yaṃ tattha yonakapure munino ca pādaṃ, taṃ pādalāñchanamahaṃ sirasā namāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. ඒ භාග්‍යවත් අරහත් සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේට අප විසින් පිළියෙල කළ සියලු පූජා ද්‍රව්‍යයන් පූජා කරනවා, පූජා වේවා කියන හිතාගෙන මේ විදිහට කියන්න. මාගේ ස්වාමියෝ බුදුරජාණන් වහන්සේ, කෙලෙසුන් කෙරෙන් දුරුසේක. කෙලෙස් සතුරන් නැති කළසේක. සියලු පාපයන්ගෙන් මිදුණු සේක. රහසින්වත් පව් නොකළ සේක. කෝටියක් මව්වරුන්ගේ, කෝටියක් පියවරුන්ගේ කරුණා ගුණය එක පිඬක් කළද බුදුරජාණන් වහන්සේගේ කරුණා ගුණයට උපමා කළ නොහැක. මෙසේ අනන්ත වූ අප්‍රමාණ ගුණ ඇත්තා වූ අසම වූ අසම සම වූ දෙවියන්ටත් දෙවියෝ මටම ස්වාමීවෝ මගේම බුදු මෑණියන් වූ මගේම බුදු පියාණන් වූ මුහඳුරට ලහිරු කිරණක් වූ කෙලෙස් ගින්නට මහා මේඝයක් වූ ගමනින් සාන්ත වූ පැවැත්මෙන් සංවර වූ අනාථ නාථ වූ අසරණ සරණ වූ අග්‍ර දක්ෂිණෙය්‍ය වූ බුදුරජාණන් වහන්සේට අප විසින් පිළියෙල කළා වූ මේ සියලු පූජාවෝ සාදර ගෞරවයෙන් ආදර භක්තියෙන් පූජා කරමි. පූජා වේවා. පූජා වේවා. පූජාම වේවා. Ghanasārappadittena dīpena tamadassinā tilokadīpaṃ sambuddhaṃ pūjayāmi tamonudaṃ. Sugandhikāya vadanaṃ anantaguṇagandhinā sugandhināhaṃ gandhena pūjayāmi tathāgataṃ. Vaṇṇagandhaguṇūpetaṃ etaṃ kusumasantatiṃ, pūjayāmi munindassa sirīpādasaroruhi. Pūjemi buddhaṃ kusumena nena, puññena mettena labhāmi mokkhaṃ. Pupphaṃ milāyāti yathā idambe, kāyo tathāyāti vināsabhāvaṃ. Sugandhaṃ sītalaṃ kappaṃ, pasannamadhuraṃ subhaṃ, pānīyametaṃ bhagavā paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante gilānapaccayaṃ imaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Adhivāsetu no bhante bhesajjaṃ parikappitaṃ, anukampaṃ upādāya paṭiggaṇhātu muttamaṃ. Nāgavallī dalūpetaṃ cunnapūgasamāyutaṃ, tāmbūlaṃ paṭiggaṇhātu sataṃ pūjemidaṃ jino. Sādhu, sādhu, sādhu. පින්වතුනි, හැමදෙනාම ජයසිරි මා බෝහාමුදුරුවන්ගේ පිහිට ආශිර්වාදය ආරක්ෂාව අපිට නිබඳවම සැලසේවා. තුන් ලොවක් සනසා වදාරමින් ලොව්තුරා බුදු බව ලබන්නට සෙවණ රැකවරණ සලසපු ඒ විජයශ්‍රී ජයශ්‍රී මහා බෝහාමුදුරුවන්ට අපගේ නමස්කාරය වේවා කියන කල්පනාවෙන් මේ විදිහට කියලා බෝධීන් වහන්සේ වන්දනා කරමු. රන්වන් පාටින් දළුලන බෝධිය නිල්වන් පාටින් කොළලන බෝධිය ගෞතම මුනිඳුන් පිටදුන් බෝධිය අපිත් වඳිමු ජය සිරි මහා බෝධිය. දඹදිව් තලයේ හටගත් බෝධිය සංගමිත් තෙරණිය ගෙන වැඩි බෝධිය මහා මෙවුනාවේ රෝපිත බෝධිය Api tvā adhimujjāya sirimahābodhiya. දඹදිව් තලයේ හටගත් බෝධිය මුනි නෙත් පියුමින් පුද ලද බෝධිය රැකවරණෙට මුනි දුට සිටි බෝධිය අපි ත්වා අධිමුජ්ජාය සිරිමහා බෝධිය. සම්මා බුදුගුණ සිහිපත් වේවා. නිම්මා නැති දුක් කඳ දුරු වේවා. නම්මා සිතේ බෝ හිමි ගාවා. අම්මා මෙන් මගේ පිහිටට ඒවා. පැවසෙනේ කඳ හද තුල දරමි. කීව උතුම් බණ පද සිහි කරමි. ජීවමාන බුදු හිමිසේ දකිමි. ආවතෙව කර බෝ හිමි වඳිමි. නිම කරලන්නට සසරෙහි යෝගේ මඟ පෙන්වූවා බුදු හිමි මාගේ. බිමට වැටෙන ඒ බෝපත් වාගේ සිත තුල දුක් දුරු වේවා මාගේ. දරා ගන්න බැරි ලෙස ඇට මිදුළු අතරෙහි තෙරපෙන මගේ දුක් කඳුළු. සමිඳුට පවසමි වරදක් නැතිලු. සතුට ගෙනේවා වී මල් කැකුළු. සිසිලස ගෙන දේවා මේ පවන දුක් දුරු වේවා හදවත දවන. බුදු බණ වෙත ලං වේවා සවන. බෝ හිමි ළඟ හිමි වේවා නිවන. ඔබ සැම දෙනාටම ත්‍රිවිධ රත්නත්‍රයේ අනන්ත ගුණ බලයෙන් ජයසිරි මා බෝහාමුදුරුවන්ගේ පිහිටෙන් නිදුක් නිරෝගී සුව සම්පත චිරජීවනය දිගාසිරි ප්‍රාර්ථනා කරනවා. මෙහෙම. ආශිර්වාද සලසා ගන්න. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tuyhaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhā puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūripañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ kama me dhamme sandiṭṭhika akālika. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ kama me saṅgha supaṭipanna anuttara. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññakammaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuñcatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu lokasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paranti. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. හැම දිනාටම තුනුරුවන්ගේ පිහිටෙන් සියලු යහපත උදා වේවා. අද මාර්තු මාසේ 16 වෙනිදා ඒ ආකාරයෙන් වෙලස ටීවී සවස දායකත්ව බෝධි පූජාව ඔබට ගෙනාවේ පූජ්‍ය උසැල්ලේ රතන ජෝති ස්වාමීන් වහන්සේගේ සුපින්බර වැඩමවීමෙන්. අද මේ බෝධි පූජාවට ප්‍රධාන දායකත්වය ලබා දුන්නේ අපිට ශාමන්ද සිල්වා මහතා ඉතාලියේ සිට. ඔහුටත් නැවත වතාවක් පින් අනුමෝදන් කරන ගමන් අපි යළිත් හමුවන්නේ හෙට උදෑසන වෙලස ටීවී සදහම් වන්දනාව තුළින්. සමගන්නා වෙලාවේ ප්‍රාර්ථනා කරනවා සියලුම දෙනාටම තෙරුවන් සරණයි.